Ndama Jehova komabakwani chi Jehova. Ako Jehova kongen kibananiat, ako Jehova kochame chito nesoe. Biik tugul chotok cho kimekyin Arap Ruto ng'alek cheyach, kisoe angot ndame Arap Ruto. Ameche ale kokos Jehova saet. Icheket saisi tugul chemitei ICU. Kipangan angot nitokni indoi emet kole takibolokin Arap Ruto matkoek president nebo 2022. Lakini koib Jehova angot corona nitokni nyokotelel ng'alek chutok che BBI. Akostopen reggae chotok chokilen reggae must continue, saisi reggae must stop na imeshakuwa stop. Ako le mira ni kikure Atwoli nitokni kilen makoi ker Arap Ruto 2022. Inendet sai nemite ICU. Ndamache kilen makisochin chito ng'alek cheyach, tos achine angot ane kome. Ndemose akot kome bondonoto. Kikoimech nea. Ngisochi chito ng'alek cheyachen, amu kamameche asochi ng'alek cheyach lakini asochini Mungu kosopcho soker 2022 kwendi Arap Ruto State House. So na kole kaka Jehova ngomwa Jehova ki kosuldoi. Ako ameche amwachi biikab Kalenjin kuya komwa kositany kole mheshimiwa kole biik tugul saisi ongetebi neng'om akenam keun ako matketwa chi age tugul. Ongesisie. Kito nemitei kotomi ubaguzi kemitei kekertoi ole u emet. Oroni korkot age nekokonemgei korkot ile kapkeal ipkomwa ng'alek cheyachen abo Maraga. Ile ati amu Maraga ko chorwetab Arap Ruto. Kemeche keng'emchi kainet amu chorwetab chito. Ko itelet ng'alekwak, itelet kabisa, itelet. Ako itelet anyun kabisa let kabisa lelet. So makemeche ng'alek chechang ako makemeche iywek. Makemeche iywek. So ongekonyit kandoik biik okonyit Arap Ruto.